Ilitum ba ilitum no lom ke than hur alam ke karbiang long arlo ake me ke Assam government dum nang claim kle do long pin ne do nangi towar do nangi pen sakori karbiatum inglong aratum hasi pi at nangi po alamang nang claim kle bang arat atum han loksi sakori ta pi itum hana pe duklok ang non ilitum along le along la arlo minerals do harlong do la pen quartz harlong do la pen ser da do punelichini la pen kedak jang thu da do la kado anta koila ta do la anta ilitum aphan pula ilitum our sai ka paveji aphansi labangso quartz pin nita Assam government tum non mining ke claim ji pu mining ke claim ta ilitum council tum si claim nang ji apodlo athema council tum claim lo te council tum si 6 schedule la teng pen ko mat aphansi la mining a list ta ki pipoma la ta 6 schedule tum si claim de tang ji council pen si non ke Assam government si nang claim ante la ke ilitum a hompoti ilitum a property nang chong hudun che plang tang angel ilitum phan nang piduk thumu chot account lo claim ji lan chot takalilang non hot climate change hot kaphang ok ta phang ok pik lo lai hoi a mineral jong je tuk varet pulotan te la ke daket karbiang long ta temperature ta ong thu ong kaphang ok tan lit thu ong po apen arve ta ka ve thu ong po la pot si nili non ridam pet pelang sita nili ka chinia tengke Supreme Court ta batai si ala aron pe order pe pas lo ha Andhra Pradesh along alang litum pulo je la mi long leke 6 schedule atum a council tum a bostu tribal atum a property la potsi la mineral ki hut antra tribal tum si pe claim nang ji la percentage ke state government enun ta me podak ki pugido gedo seta lata ilitum ke claim nang ge council pen si claim et nang ji pusi halada ki pu order do la si pinian ke pinigel ansin eli putek chot lo seta la ke la non ilitum la Assam government tum nang ge claim ke la ke ilitum karbiang long ilitum ban autonomous state nang ge pipedet atheke la ilitum hompoti ke pon et tia phansi ilitum ban autonomous state nang pipedet lo la pen si labang nali na plan do pulote lage ningkan siang bong ko ansi pon longi malata fix te tang po a plan bulmanti di a plan na long si kick der nahi jata dim food per ta puge chok se de da se a plan silam nangi pu ilo ko adak adim si ko an maningkan siang bong ke nani adhema sangti ge arwe ge jang husen nang pleng bong te ti ma ti di la lang si alang litum claim nang ye pot lo forest department upon hodai si a plan silam pe me nahi lage la non tui labang nali na plan do pulote lage ningkan siang bong ko ansi pon longi malata fix te tang po a plan bulmanti di a plan na long si kick der nahi jata dim food per ta puge chok se de da se a plan silam nangi pu ilo ko adak adim si ko an maningkan siang bong ke nani adhema sangti ge arwe ge jang husen nang pleng bong te ti ma ti di la lang si alang litum claim nang ye pot lo forest department upon hodai si a plan silam pe me nahi lage la non julong sangti ta phul et lo te la sila we pheri me alam lo lang le vede te muni ke ring unne de ti la sila lang kape ong ya kam si litum claim nahi